mana coba kalau kan coba karena coba mana kawan nih sini tata sini tajelnya I'm trying to get man begitu. Asal macam lumayan. Asal kemudian. Tapi kamu. Kita mau kamera. Abos ya. Ano bisa samin daw? Ang sang besar ni. Angin? Oh. Ang sang. Hindi mo lang tayo bawa. Gula Abay! Lang ni. Ay ay ay. Ay ay ay. Ay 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 ananga. Nanga. Kasya al-asina kasanikin lalai kasanikin dia gila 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 Ilham tapos. Gusto. Ama dia mama gerson dia sudah gerson dia Hai. Oi. Hai. Dia. Hai. Ada. Hai. Hai. Tata. Suragamnya usi. Ang kemarin udah.
Hah? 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 Hah?